rekk. Það er þessi bakki við það, segðu þetta með hérna. Áin, hún er djúp alveg hingað. Já, ég sé stígbrettið. Það er alltaf öðru sér hún. Nei, nei, hættu svo. Nei. Vá. Eruð þið sýttur inn, maður? Já. Ég náði að beina myndavélni á afturdekki þegar hún var orðin blaut. Hún spólaði þetta aldrei kikið og ég allt í nú. Ég svo leit ég, þá var hérna bara frá afturdekkinu. Það var best að